despacito, muy despacito. Saca cable, saca cable. Está en tu terreno, non vou meter con ele. Non te necesito pero tú. Así se bomba. No, ahí va bien, ¿eh? ¡Espacio, espacio! ¡Tíralo! ¡Suelta, suelta! Sí, se ha relleno, ref. Si riga a nivel, sta paura. Sono appena lì, Dai, dai, var ben, var ben. Var ben, var ben. Volto! Pero pona me cago en Dios. No, no me sale.
Vale, cable. Tira un poquito más. Cae más. Todo para arriba, todo para arriba. Todo para arriba, todo. Ahí. Queda aí todo o inverno e quando te vean con un carrasco vale, xa non saben Così. Pa que? Pero espera que pasen os coches só. Outro. Outro non que te dixen eu sempre. Subar, me cago na vida. Solta a frena que vai mal. Vai molido. Acabouse! Corta. Esto está solo. Que maricón, Espaciño. Esto é con cuatro. Esto non lo queremos. Seguido, non pares, dalle seguido! Espera. Para que arrancamos, para. Vamos a meter a línea como é que é. Vale. Estos sacan para arriba. Para aquí, para. Menos mal que alguien hay, joder, con aparato. Ai, é que esa pedra patina moitísimo. Xa, pero cortar non a corta. Non, porque é pedra movida e non... Ahora sí, No, aí non dá subiu, que eso é todo terra. Estás deixando fino, pero sí. Non me desfaga! Ten moito aire tamén, Ah, está aí. Dios, como tira ese coche. Eso. Abaixo! Sí! Abaixo! Ahora sube. Uy. Eso.
Hasta ali chega o Subaru, Estamos mirando pouco. Ben infilado, a ver. La segunda foto. Ciao, ciao Ivan. Vale, Pablo, Ora che que facer? Para arriba. Apartamos. Pablo, para, espera. Olha seguido. Mira, y sigue girando ahí. Good. ¿Viste la maceta? Piñeira, dale atrás. Ves, puso las estacas mi hermano muy palo. Mira, venga, que te aposto. ¿Cómo está la carrera? No había que explicar mal. Veña, fora para fora do prado, veña. 3 esquinas máis. Despacio, despacio. Vale, Pablo, dale, sin miedo. Vou pasar. Dale atrás. Dale un poquito atrás. Ay, no, ahora no llegué. Tu grava ben a Farruco que nunha desas pon as patas para arriba. Farruco, Vai, parte aí. do medio. Vais aí bloqueando nunha desas. Farruco é moito de deitarse por aí, Para que te levan a rata. Ei, que te ves! E agora isto e metes a trioleta. Has ter que volver atrás. Agora tu bichos tirantes, has bichos todos.
Stai aí abaixo, vai também, oh! Bem, oh, já está feito a autopista. Homem, era tanta coisa e não é nada. Caiu muito material ali à pista, oh! Villadiga, Villadiga, Villadiga. Muy bien, hombre, muy bien.
y derecha. Dale, dale más. Mira, digo, podría servir un paragüeñas. Me está poniendo como un pit. Raúl, que está esa cámara. Dai a palavra, subir nesse muricote. Deixa baixar abaixo. Ahora todo, venga, cable fuera. Também olha, eu lá nova tanto tinha uma inversão no ferro. É para dar ao primeiro tiro no ferro.
A izquierda, ya está marcado, lo ya. Ahora ya fue. Pronto! No, che si parece un trabalho. Ele pode afrouxar, não? Tem que lhe Espera, até podia acelerador do mal. Ah, é verdade. Vai levantar mais rodas. Como não tem